Kplagada ma sú hɔn dó jǐkpó dokpó dátɔ́ Kɛ́xɔ́sú nɛ́ hun hɔn, lan lɛ́ɛ nɔ fɔ́n, kanlin lɛ́ɛ ɔ́ nɔ fɔ́n. Xɛ ɖě aga lɛ́ɛ ɔ́ nɔ fɔ́n bó nɔ xo ahwa, bó nɔ kpa kiko ná Mawu gbɛɖótɔ́. Mɔ̌ jɛ́n ka zɔ́n ɖe mǐ gbɛtɔ́ lɛ́ɛ sín ahwan mɛ nɛ́. Xwé mǐ lɛ́ɛ tɔn gbe dě, mǐ bǐ mǐ fɔ́n ɖagbe, bó ɖe kpɛ́ dó ná Mawu gbɛɖótɔ́. Un ka ɖi nǔ ɖɔ mɔ̌ jɛ́n wɛ mi ɔ́sú mɛtí lɛ́ɛ mi fɔ́n ɖe xwé mitɔn lɛ́ɛ gbe dɔ̌n. Afɔfún ka ná hu hwa, alɔfún ná hu hwa, afɔkpa ná xo ɖɛ afɔ ná ɖokpó ɖokpónɔ mitɔn lɛ́ɛ bǐ kpákpátá, ɖó nɛ́ ɖɔ ɖagbe tíin, mǐ ná nɔ mɔ mǐɖée lɛ́ɛ dó jijɔxo mɛ. Mawu gbɛɖótɔ́ ɔ́ nyɔ́ nǔ étɔn lɛ́ɛ to, xwé ɖě gbe wɛ awǔblá ɖe ɖe gan ɔ́ mɛ lɛ́ɛ, nɛ́ nyí ɖɔ mɔ̌ jɛ́n ná nɔ, bó ná nyɔ́ ɖe Mawu gbɛɖótɔ́ sín nyǐkɔ mɛ jɛ́n wɛ kɛ́ɖɛ́. Mi ɖiɖɔ byɔ́ ɖɔ nɛ́ ɖe kpo, nɛ́ ɖe kpo, bó nɛ́ fífá nɛ́ tíin. Jǐkún ɖagbe ná ja dó akpo mitɔn lɛ́ɛ mɛ, akwɛ́ sín jǐkún ná ja dó akpo mitɔn lɛ́ɛ mɛ, wǎnyíná sín jǐkún ná ja, fífá sín jǐkún ná ja. Ɖó fí ɖé wɛ mi nɔ ba akwɛ́ zɔn lobo nɔ xɔ kɛ́n, bó nɔ kpɔ́n mǐ lɛ́ɛ ná, nɛ́ ɖɔ akwɛ́ ma tíin, mi ɖɔ wiwa lɛ́ɛ ná gba afɔ kpɛɖé, Mawu gbɛɖótɔ́ ka ná ɖi ké bɔ é ná gba afɔ ǎ. Toxó té tɔn mǐ ná hɛn wá ɖě mǐ nɔ bló gbɔn, mǐ ná hun nǔ zɔ́n nú. Ɖě té ɖě nyí tɛnígbe azǎn 21gɔ́ xwejísun xwefó 22gɔ́ ɖě mɛ mǐ ɖe tɔn. Mɛ ce lɛ́ɛ, mǐ wá yi kɔn nǔgbó lobo ná hun nǔ zɔ́n xó ɖé xó bɔ mǐ ɖe mǐ hɛn wá alɔ mǐtɔn nu fí lɛ́ɛ, mǐ ná hun nǔ zɔ́n nú. Ɖi ɖokpónɔ akɛn wɛ nɔ nɔ kɔn aɖi ɖé mi ɔ́sú mɛ tí mi nyɔ́ gbɔn ɖɔ zimali. Azɔ̌wagbɛ́ awe nɔ gɔ́ alɔ mì ɖe fí ɔ́, mǐ nɔ nɔ kpɔ́ lobo nɔ já xó lɔ lɛ́ɛ, bɔ xó ɖě nyí xó bɔ mǐ ná sɔ́ kɛn d'é wú lɛ́ɛ, mǐ nɔ kécé kpɔ́n. Azɔn gbɔ kú ma gbɔ. É ɖe aɖusí lɔ jí mì fí, mɛ ná xo nɛ̌ a fɔ́n gbɔn mi. Un fɔ́n ganjí, hun nɔ gán gbagba la. Xwégbe lo? Xwégbe ó fɔ́n xó wɛ cócó ɔ́ sún mɛ dín. Wínɛ́ o agbɛtɔ́ atɔngɔ́ ɖě ná nyí azɔ̌wagbɛ́ jí bó ná nɔ fí ɔ́ kpódó mǐ kpó ɖe azǎn té tɔn jí bɔ mǐ ná nɔ toxó té tɔn kɔn wɛ. É ná gbɔn fó ná mɛ ɖé kpó mǐ kpó nɔ fí ɖ'ayǐ, mɛ ná xɔ awu avɔ yě kɛ́ Piyɛ́ɛ. Bóyɔ́ ma nyɔ́ ɖɔ zuma ɖé sɛ ɖé mǐ dó gǔdo kpódó sɛ ɔ́ kpó, gězízé sín sɛ wɛ a? Gbɛtɔ́ yi kpódó kpɛ́nbɛ́ kpó, é ka kan gbɛtɔ́ ɖě kpɛ́nbɛ́ wɛ alɔ nɛ́, ɖó mɛ ɖaxó nɛ́ é zé ge, é ka zé ge é má nyí gězízé nylakan. Gbɛtɔ́ ɖěvo kpódó ɖi kpó ná nɔ fí, mɛ ɖaxó o acaka fún xó sú mi kó avɔ. Hun nɔ gán gbagba la, o yí gbe ya we. Nɛ̌ mi fɔ́n gbɔn? Mǐ dó kpɛ́ ná gbɛdatɔ́ ɖě ɖo ayǐhɔ́n tɔn bó ná mǐ gbɔ fúfú vɔ̌nu bɔ mɔ̌ nɔ xɔ hwɛ kpódó ɖo zǐnzán. Mǐ dó kpɛ́ nɛ́. Yɛ ka nyɔ́ we a nǎ gbɔn bó ná dó gbe ná gbɛtɔ́ nyaɖagbekpɔ́ntɔ́ ɖě ɖe kpínkpɔ́n mǐ bɔ toxó té tɔn mǐ ná jɛ. Nǔgbó wɛ kpó ɖi ɖě mi ɔ́sú mi nywɛ́ ɖó ɖɔ o sɛ gúdo lɛ́ɛ bǐ kpátákpátá nǔwiwa mitɔn ɖě nyí toxó tɔn wú wɛ mǐ nɔ zé bó nɔ xwlé mi ɖe Royal TV Bénin jí. Azǎn té tɔn kpó ɖi ɖě hun nɔ gán gbagba la ɖě nɔ nukɔn ná mlɔ́ yí wiwa lɔ bló é ɖɔ ná mi ɖó mǐ ó sɛ wá bɔ ná gbɔn yɛkɛ́nɛ́ bó ɖɔ nǔ dó mi wú ɖě yí wǎn ná nǔwiwa ɔ́ bó nɔ kpɔ́n yi azǎn lɛ́ɛ kpó jí, mǐ ɖɔ nǔ dó mi ɖɔ é ná cɛ ná mi. Ó nɛ́ mɛ ɖaxó ɖě sín pese mi ɖe nɛ́ zɔ́n nyí gbɛtɔ́ ɖěvo ǎ mi ǎ, mɛ ɖaxó ɖě nɔ bló nǔwiwa zǐnzán xó tɔn ɖě gbégbé fí. Wí sín awa mǐtɔn wá ná dó kɛ nu dó xó ɖé wú. Bɔ nǔnywɛ́ ɖě wɔ́sú ɖó nukúnnú mɔ jɛ nǔ mɛ ɖě ɖó é ná zé tɔn ɖó fí ɔ́, mǐ ná bɛ́ ɖó kpɔ́, bó ná zé kplé mi mɛ ɖě kpínkpɔ́n mi lɛ́ɛ, bɔ ɖě mi ɔ́ zó tɔn lɛ́ɛ mi ná jɛ azɔn mɛ. Mɛ ɖaxó azɔn gbɔ kú ma gbɔ. Nú gbɛtɔ́ ɖě kpínkpɔ́n mi lɛ́ɛ a ma ná dó gbe ayǐ bɔ xóta ɖě ɖe asi wɛ a nǎ zé ɖ'ayǐ bɔ mǐ ná yi bó ná lɛ́ kɔ wá. Nǔgbó wɛ gbɛtɔ́ yɛɖagbekpɔ́ntɔ́ Royal TV Bénin tɔn lɛ́ɛ sɔ́ ɖɔ nǔ dó mi ahwla ɖokpó gɔ́ ɖɔ mi ka alɔ zǎnvɔ́nlin din, ɖó fínfɔ́n ɖé kpékpé ma hwe ɖě hun nɔ gán gbagba la ɖɔ gbɔn mɛ bǐ mi ó fɔ́n. Mi ɔ́sú lɛ́ɛ mi ka ó sɔ́ fɔ́n ɖe hwɛndo mitɔn mɛ, bɔ afɔ zé wawa zé. Mawu gbɛɖótɔ́ ná ná jlɛ́ ɖě kpo lɛ́ɛ ɖokpó ɖokpó mitɔn. Xóta ɖě nyí xóta bɔ hɛn wá té lɛ́ɛ, a ma ná zé dó tó mɛ ná gbɛtɔ́ yɛɖagbekpɔ́ntɔ́ ɖě kpínkpɔ́n mi. Xóta ɖě nyí xóta té tɔn lɛ́ɛ wɛ nyí ɖɔ zima o toxóɖɔgbɛ́ ɖaxó gbowungbowun FCB ahwankpá ɖé lɛ́ɛ ɖe mɛ bɔ è jó agɔ sɔ́ dɔ̌n ba byɔ́ o sɔ́ mɛ, bɔ mǐ ná ɖó ha xó énɛ́ lɛ́ɛ dɔn ami. Mɔ̌ ɖokpó lɔ o xwe ɖě nyí sunkangbó lɛ́ɛ sín xwe, mǐ ná sɔ́ ɖó ha xó mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ dɔn ami. Kpɔ́n mǐ lɛ́ɛ kpódó yɛ̌yi kpó. Wɛn lɛ́ɛ gbé xóta énɛ́ lɛ́ɛ jí wɛ mǐ ná nɔ bó ná yi mɔ nɔ jí dɔ̌n bó ná lɛ́ kɔ wá, ɖó xó ɖěvo ɖěvo lɛ́ɛ gbɛ́ kpo fí bɔ mǐ ná kɛ nu dó. Mɛ jɛ é zán. Gbɛtɔ́ yɛɖagbekpɔ́ntɔ́ Royal TV Bénin tɔn lɛ́ɛ, mɛ ɖě ɖě mi ɔ́sú mɛ tí mi ɔ́ gbɔn o toxó mǐ ná jínjɔ́n kɔn kɛ́n wú xó ɖé xóta bɔ mɛ ɖaxó azɔn gbɔ kú ma gbɔ zé ɖó tó mɛ mi lɛ́ɛ. Mǐ ná ná yi jlɔ́jlɔ́ lobɔ é ná vlɔ́n kan ná xó lɔ lɛ́ɛ, bɔ ɖě kpo gǔdo ná lɛ́ɛ mǐ ná mɔ jɛ mɛ ná mɔ. Gbɛtɔ́ ce yɛɖagbekpɔ́ntɔ́ Royal TV Bénin tɔn lɛ́ɛ, ná ɖɔ ami kpowun ɖɔ dangbo fí wɛ ná bɛ́ zɔ́n, bó ɖɔ yě wú ɖě nyí zunkancyɔ́tɔ́, zunkangbócyɔ́tɔ́ tomɛ fí tɔn lɛ́ɛ, yě zé gbe dó jǐ ɖɔ té wɛ nyí xwezán zunkangbó lɛ́ɛ bǐ tɔn. Mǐ nɔ dangbo fí bó zé yɛyímɔ mǐtɔn kpódó xóɖɔván mǐtɔn kpó, bó wlí yɛ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ ɖiɖée yě ɖe xwe lɔ ɖu gbɔn, bó sɔ́ ɖe azɔn yětɔn sín nǔ tínmɛ gbɔn, ɖiɖée zunkan nɔ nyí gbɔn, nɛ̌ mɔ̌ zunkan nɔ nɔ. Royal TV Bénin é dɔn vǎ étɔn kpó yɛyímɔ étɔn kpó bó yí xó mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ. Mɛɖaxó Landry Tɔ́víxó kpódó mɛɖaxó Daflú Sɛ́dágban ɖé kpó wɛ wlí yɛ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ ami. Mi kpɔ́n kpódó yɛyí kpó. Zunkan lɛ́ɛ wútu wɛ mǐ kplé ɖó fí. Zunkan, nɛ̌ nyí zunkan gbɔn? zunkan lɛ́ɛ, forêt lɛ́ɛ. Mɛɖé, un ɖi ɖɔ mɛɖé ɖo fí bó ná dɛn nǔ e nyí zunkan ǎ. Nyɔ̌ná e ɖ'é mɛ ɔ́, mɛɖé ɖo fí bó dɛn ǎ. Nyɔ̌ná e ɖ'é mɛ ɔ́, é su. Títán nukɔntɔn, zunkan, nǔ e nyí zunkan, mǐ ní ɖɔ atín ɖěbǔ, atín lɛ́ɛ bǐ ɖě kplé ɖó fí ɖokpó ɔ́, kpó kanlin e ɖo fí ɔ́ kpó, ɖo ayǐkúngban e jí yě ɖe ɔ́ bǐ wɛ nyí forêt, zunkan ɖo mǐdɛɛ gɔ́n bɔ è nɔ ɖɔ. Atín wɛ bɔ è hɛn ɔ́ è nǎ zé, bó zé wa azɔ̌ ná ɖo scierie lɛ́ɛ, è hɛn ɔ́ è nǎ zán bó zé bló charpenterie, è hɛn ɔ́ è nǎ zán bó bló azinkpo, nǔ ɖěbǔ e mǐ ba ná bló, akán, nakí, bɔ tlala ɖésú ɔ́, mǐ ná wɔn ɖěe mǐ nɔ zán, mǐ nɔ ba écorce atín sín goto énɛ́ lɛ́ɛ, ɖěe mǐ nɔ ba ama tɔn énɛ́ lɛ́ɛ, nǔ e mǐ nɔ ɖɔ kapok, nǔɖé tíin bó nyí kapok avɔkafú ɖɔhun bó nɔ ɖo, bɔ atín ɖé wɛ nɔ ná, bɔ è nɔ zé bló kan énɛ́ lɛ́ɛ ná. Ɖě è nɔ zé bló caoutchouc, gomme, palmier spontané, énɛ́ lɛ́ɛ bǐ ɔ́, é wɛ nyí forêt, ɖo définition juridique mɛ ɔ́, énɛ́ bǐ wɛ nyí ɖo forêt sín acɛ mɛ. Nɛ́ un tlɔ́n fí ján wɛ ná byɔ́ Misrété sín kan lɔ mɛ dɔ̌n kpatáki kpɔ gɔ́n bó ná ɖɔ ami ɖɔ zínma. Toxóɖɔgbɛ́ ɖě nyí FCBE, gbɛtɔ́ sukpɔ́ sukpɔ́ d'é mɛ bó kpo d'é mɛ. Mɔ̌ ján wɛ mɛɖé lɛ́ɛ sɔ́ ɖɔ zínma, mì ɔ́ ma sɔ́ ɖe flɛ́n anɔ. Mì agbɔ bó byɔ́ toxóɖɔgbɛ́ ɖě nyí sɔ́ mɛ, ɖɔ flɛ́n mì sigan nɔ bó ná ɖó nukɔn yi ná toxóɖiɖɔ mǐtɔn, vǎ mǐtɔn kpódó yɛyímɔ mǐtɔn kpó bó wlí xó mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ. Mɛɖaxó ɖě kpacɛ ná toxóɖɔgbɛ́ sɔ́ dɔn wɛ, mɛɖaxó Akoma, yɔ́sú kpákpá wɛ nɔ nǔwiwa mɔ̌hunkɔtɔn nu bó bló. Royal TV sín mɛ lɛ́ɛ, mɛɖaxó Gérard Kɔtɛnyɔ́ kpódó Enɔ́kɔ Hunsinú kpó wɛ wlí yɛ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ ami. Mi kpɔ́n mǐ lɛ́ɛ kpódó yɛyí kpó. Ɖěe ka lɛ̌n kpɔ́n káká bɔ ɖo kpíkpɔ́n fí ɖé lɔ yi, fí ɖé lɔ yi, ɖɔ non. Égbé din ɔ́, é jɛ ɖɔ mǐ jó ta ná mɛɖé ɖo azinkpo jí. Bɔ ba mǐtɔn Patrice Talon. Bɔ mǐ ná gɔ́ alɔ nɛ́ ná azɔn ɖé wa é te, bó ná jɛ gǒdo nɛ́ ná azɔn lɔ sín sɔ́ vɔ́ nukɔn yi ná ɖě te. Ma nǎ dó cu we wɛ zɔ́n bɔ mɛɖaxó Sɛnu Georges é yá wǔ byɔ́ BR mɛ. É nyɔ́ ɖo sɔ, é byɔ́ Bloc Républicain mɛ, ɖo sɔ́ wěwé cécé mɛ. É nyɔ́ ɖɔ sɔ́ ma zun jɛ ayǐ. Kanlin ɖě ná sɔ́ kan wezun ɖɔ sɔ́ ma tíin. Mi mɔ a? Kanlin ɖě sɔ́ nyí kanlin vívɛ́, xwégbé kanlin vívɛ́ ɖě vɛ́ sɔ sɔ́ é ma tíin. Nǔ e zɔ́n bɔ é ɖɔ mì byɔ́ sɔ́ mɛ nɛ́. Awetɔ́ wɛ nyí ɖɔ é ɖɔ nǔ e Talon bǐ bló, ɖě mì kpɔ́n káká mì mɔ ɖɔ á, mɛɖaxó ɔ́ ma nyí nǔ e nya nɔ kɛn xá, kɛn ninɔ wɛ nyí opposition mɛ, bɔ é go nǔ ɖagbe bló, mǐ a contre étɔn, bó ɖɔ nǔ nylakan bló é ɖe, ma zun zɔ́ nɔ gbɛ énɛ́ mɛ. Flɛ́n wɛ ná nɔ te ɖó bó ná ɖɔ ami ɖɔ zínma, xó ɖěvo ɖěvo lɛ́ɛ sɔ́ kpo kpɔ́ ɖe fí, kɛ́ɖɛ́ ɖě mɛɖaxó Hunnɔgán Gbagbala ɖɔ gbɔn bɔ mǐ ná ɖe atɔ ná, kpódó mɛɖaxó Xósú Ajakafun kpó, mi ɖe mǐ lɛ́ɛ kpɔ́n kpowun. Wɛn gbɛtɔ́ yɛɖagbekpɔ́ntɔ́ Royal TV Bénin tɔn lɛ́ɛ, un zɔ́n kɔ un ɖɔ dó mi hwlá ɖokpó dó gɔ́ ná kɛ́ ɖě mi zán lobo kpɔ́n mǐ jɛ fí. Xó ɖěvo ɖě kpo gǔdo lɛ́ɛ wɛ nyí xó kpatáki ɖě jí wɛ mǐ ná kɛ nu dó, ɖó éyɔ́ lɛ́ɛ xó kléwún ɖé bɔ mǐ ná zé ɖ'ayǐ zɔ ɖɔ toxo ma zé xó ɖé ɖ'ayǐ ǎ. Énɛ́ wɛ zɔ́n mǐ tɛ́nkpɔ́n bó ɖe xógó awe énɛ́ lɔ tɔn, bó ná mɔ dɔn bó zé xwlé mi ɖɔ nǔ ɖě nyí nǔ lobo jɔ ɖi sɛgbla ɖé mǐ dó gǔdo kpó sɛ ɔ́ kpó, yɔ̌yɔ́ cɔn din tɔn lɛ́ɛ wɛ nyí énɛ́ ɖě mi kpɔ́n é. Mɛɖaxó Azɔngbɔ kú ma bɔ kú avɔ bó kúdó nǔtínmɛ ná mɛ. Mɛɖaxó Xósú Ajakafun. Hunnɔgán Gbagbala. É blɛ́ wú cɔ́kun. Aho, un ɖe fí, un ɖe fí, un ɖe fí bǐ. Mǐ ma ná tɛ gǒ ɖó xó ɖě nyí xógó bɔ mǐ zé bó vlɔ́n kan tɔn mɛ lɛ́ɛ, mǐ ma ná tɛ gǒ d'é jí gángan ɖé. Mǐ ná ɖɔ dó yě mɛ ɖě nyí zungbócɔ́tɔ́, bɔ è nɔ ylɔ́ nyǐkɔ tɔn ɖɔ forestier lɛ́ɛ, ɖɔ yě ní kú cɛ́ dó azɔ̌ yětɔn. Ɖó nǔ ɖě zungbo ɖokpó nɔ wa nú tomɛ, é ma nyí nǔɖé lobo hwe. Yě tɛ́nkpɔ́n lobo sɔ́ gɔn atín dó dó zungbo lɛ́ɛ mɛ, bó ka ná nyi gbe wán sɛ́ dó yě mɛ e nyí mɛ bɔ atíngbó atíngbó e yě nɔ ɖe atín já lɛ́ɛ. Xó ɖé mi ɖó lobo wá ɖɔ ayǐ kléwún ɖé bó ná nyí mǐ ní mɔ dó. Oo, gbɛtɔ́ ɖě ka ɖe atíngbó wɛ gbɛ é ɖe dɔn gbó é ɖe ma. Ɖó nǔ e atín nɔ wa ɖe zun ɖokpó mɛ, nɛ́ ɖɔ mǐ ɖɔ fyɔ́ fyɔ́ dó tíin ɖě mǐ ɖe din é. Nɛ́ ɖɔ atín ɖé to ɖé mɛ bɔ atín sukpɔ́ to ɖé mɛ, mi ná mɔ ɖɔ fífá nɔ ɖe ma. Jɛhɔn nɔ tíin, bɔ mǐ kpɔ́n ɖe té sín azǎn jí din, atín ɖokpó ní ɖe hɔndo e to. Ní é ɖɔ hwemivɔ kɔn lě ɔ́, yɛsɛ étɔn á mɔ bó zán hwɛ̌. Atín énɛ́ a yi yɛsɛ lɔ sá á mɔ jɛhɔn fífá bó yí. Atín énɛ́ ɖokpó lɔ, atín ɖé lɛ́ɛ tíin bɔ é hɛn ná, é ná wa édɛ́, é ná ɖa amasin ná we. Atín tín bɔ ama étɔn lě ɔ́, é hɛn ná hwlɛ́n we gán. Bɔ étɛ́ wútu wɛ zɔ́n mǐ lɛ́ɛ mǐ gán nɔ tata bó nɔ gbo atín énɛ́? Wútu wɛ zɔ́n nǔ ɖi ɔ́ ná ɖɔ dó mɛ e kpa acɛ ná zungbo lɛ́ɛ bó nɔ wa azɔ̌ énɛ́ lɛ́ɛ titewungbe. Ní ɖɔ gbɛtɔ́ yě sɔgán se tónú dó alɔ kɔ ná yě, bɔ atín ná nɔ nyí nǔɖé bɔ è ná nɔ tɔ́jú bó ná nɔ wlí bo ná, é ná nyí nǔɖé bó jɛ acɔ́ titewungbe é dɔn. Mɛ wɛ ná jɛ wɛ xó Agankanvun, atín bɔ è ná wlí ná lobo jlá ɖó. Nakéjɔ yi ka wɛ ɖo anyɔ́ví wɛ yɔ ká mi abɔ jó naké ɖé dó a? Hunnɔgán Gbagbla, kɛ́ ɖě mɛɖaxó Ajakafún ɖɔ gbɔn é, naké è nǎ ɖa nǔ. È nǎ ɖa nǔ, amɔ̌ ná ɖɔ ná atíngbó atíngbó lɛ́ɛ ɖɔ jí ma. Ní è nyɔ́ ɖɔ mì jɛ atín ɖé gbo gbé hǔn, yě ní nɔ dó sukpɔ́ étɔn ɖ'ayǐ. Ní nɔ su tawun. Bɔ è nǎ cyán azɔn mɛ bó gbo bó ná bló naké ná. Ní naké a bló ná, ɖó gbɛtɔ́ a ɖu nǔ. Amɔ̌ ní ma nyí ɖɔ yě ma ɖó lɔ̌ susu étɔn flɛ́n, bó wá fɔ́n lawun kpowun bɔ ɖokpó akɛngé ɖé flɛ́n. Gbɛzán gbɛtɔ́ lɛ́ɛ tɔn gbo ɖé ma, má yě kɛ́ɖɛ́ dɔn nɛ́. Ɖó é má yě ɖokpónɔ akɛngé wɛ ná ɖu atín énɛ́ sín ale. Ɖiɖe mɛɖaxó lɔ ɖɔ gbɔn é, ní yi Ajakafún sín xwé gbe bó mɔ atín flɛ́n, yɔsú ná ɖu ale yɛsɛ mɔ̌hunkɔtɔn tɔn ma. Ní atín lɔ nyɔ́ nukún ce mɛ bɔ ɖɔ mɛɖaxó nǎ mì atín towe ɔ́ kpɛɖé sín ama, é ná tɛ mì a? É ma ná tɛ mì. Nǔ ná ɖɔ dó yě wú ɖě nyí zungbocyɔ́tɔ́ lɛ́ɛ ɖɔ jí ma, yě ní vɔ hɛn dó bú vɔ cyɔ ganjí, bɔ mɛ ɖé kpékpé ɖé mi á mɔ ɖo zungbo mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ mɛ, mi hɛn yonu bó xɔ ayǐ baɖabaɖa. Yonu xɔ mɛ kɛ́ɖɛ́ wɛ ǎ, é ná hɛn ná dɔn mɛyítɔ́ Davi gán xwé bɔ a ná yi kpɔ́n mɛɖaxó ɖě kpa acɛ ná Davi gán, a ná yi kpɔ́n Davi gán ɔ́ kpódó nukún towe kpó ɖě xwé tɔn nu. Bɔ mǐ ka ná ɖɔ nǔ dó yě lɛ́ɛ ɖɔ jí ma yě ní kú jɛ dó azɔn yětɔn. Kpataki mɛ e nɔ gbá xwé bó nɔ gbá dǒtlɔ́ nú bú é nɔ, bɔ è nɔ gbá yovó xwé bɔ atín ɖé kpé mlɔ́ nɔ mɛ, è nɔ kɔ akpé lɔ ká lobo nɔ yi kɔn dó adǒkpá jí. Bɔ è mɔ nɔ ɖó tɛnmɛ ɖé kpé xwé lɔ bɔ atín ɖé kpé ma d'é mɛ bɔ è nɔ mì gbá yovó xwé. Amǎ mɔ kɔ́tɔ́ da xwé lɔ gbe. Nú mi ɖɔ Énɛ́ ka nyí yovó xwé a? Yovó lɔ zún kpa akpá ɖe atín dó xwé gbe ma. Amɔ̌ a byɔ́ yovó ɖé sín xwé gbe ní bó wá gɔn atín ma mɔ xwé étɔn gbe nɛ́. Mlɔ́mlɔ́ ɖɔ yovó xwé wɛ, yovó ma ka étɔn gba ɖó mɔ̌ nɛ́. Ní ɖɔ mǐ wǔ ɖě gbɛmɛ lɛ́ɛ bǐ sɔgán ɖɔ ɖɔ jí ma, mǐ fɔ́n, mǐ ná nɔ dó atín ɖokpó ɖě sun ɖokpó mɛ. Un ɖi ɖɔ ɖɔ jí ma, ogbɛ lɔ mɛ bǐ kpátákpátá fífá jí wɛ é ná nɔ ma. Énɛ́ lɔ jǐ nɔ ja ɖó mǐ ɖe xélu xélu mɛ glesi lɛ́ɛ axwá dó lě wá lě bó ɖɔ ɖɔ jí ma, un ma mɔ jǐ ɖó mɛ hwenu bó wá dó gba é. Un ma mɔ jǐ ɖó mɛ hwenu bɔ takín mǐtɔn ná nyɔ́. Takín jí bɔ takín bǐ ó fi ɔ́. Nɛ́ ɖɔ jí ma é ka nyɔ́ lo, nɛ́ ɖɔ atín lɔ mǐ ó dó, ɖó atín lɔ ɖokpó lɔ ná zɔ́n bɔ jǐ ná nɔ ja dó gan étɔn mɛ. Lɔ ma atín tín bɔ mǐ ɔ́ sú nɔ ja zé ajaba mǐtɔn lɛ́ɛ alǒ akɔba, mlɔ́ bɔ nǔ ɖó ná mlɔ́ jɛ gíjá gíjá mlɔ́ xɔ nyǐkɔ mɛ, bɔ nɛ́ mǐ ka ɖe fífá ba gbɔn, mɛ mǐ ná mɔ fífá flɛ́n nya. Mǐ ɔ́ sú wɛ mǐ ɖe nú wa. É ná jɛ mǐ nya lɛ o, nǔɖé byɔ́ to lɔ mɛ din bɔ é ɖɔ jí ma lé o ná kan ɖo mǐtɔn lé din, é wá húzú kpɛtɛ́nti, bɔ é wá syɛ́n bǐ gbídígbídí. Bɔ nǔ ɖě gbɛ wɔ̌xúxú bɔ mɛ lɛ́ɛ gbɛ nɔ mɔ ɖo zǎn mɛ lɛ́ɛ, bó nɔ mɔ tɔn bó nu sin fá alǒ sin myɔ ɖě ná bó nɔ hɛn adɔ dó te bɔ mɛ nɔ ɖe dó azɔ̌ mɛ, pain mǐtɔn, blɛ́ɖi. Xó ɖé wá jɛ ayǐ, xó ka jɛ ayǐ ɔ́ zɔ́n wá blɛ́ɖi ahan bǐ wá gbídígbídí, bɔ nǎ wá hɛn tɔn nǎ wá yi tɔ́ énɔ kɛ́ɖɛ́ akwɛ́ e zɔ́ dó blɛ́ɖi jí. Akwɛ́ dó blɛ́ɖi jí. Xó énɛ́ jɔ xó nyágá e ma ɖi ɔ́, ɖěe un mɔ nǔ lɔ wɛ ɖó ɖi ɔ́ sú kpó akpá un yi xixɔ gbé. Un yi xixɔ gbé bɔ é nyí mɔ̌, amɔ̌ ɖi ɔ́ ná kanbyɔ́ ɖɔ ɖɔ jí ma. Gǎnhɔnyitɔ́ ɖě kpa acɛ ná ajɔ̌xó to mǐtɔn mɛ jɛ́n ná gbe bɔ akwɛ́ jɛ blɛ́ɖi lɔ jí a? Ka yi blɛ́ɖisatɔ́ lɛ́ɛ lɔsú sín kplékplé mɛ nɔ kpɔ́ bó ɖe wěma tɔn ayǐ ɖé bó dó kwɛ́ blɛ́ɖi jí. Énɛ́ lɔ wɛ ɖi ɔ́ gbɛ́ kinkanbyɔ́ ɖě. Ní é nyí ɖɔ dódó gǎnhɔnyitɔ́ mǐtɔn, yě wú lɛ́ɛ jɛ́n ɖó mǐmá d'é mɛ, bɔ nǔ mɔ̌hunkɔ jɔ, bó ɖi ɔ́, ce Aklúnɔ aheelu wɛ. Mi ɔ́ sú ɖe té ɖě mǐ ɖe din, mi kpɔ́n to mǐtɔn mɛ fí ɔ́, nǎ ɖu, nǎ nu, é má fa, é má bɔ wǔ kpálíkpálí. Bɔ pain énɛ́ din, gbɛtɔ́ nɔ dɔn pain jí, bɔ wun nɔ kɛn, ní ma dó blɛ́ mi. Gbɛtɔ́ nɔ xɔ pain kún 4 nu lě ɔ́, bó nɔ ɖu zǎnvɔ́nlin, nɔ nu sin d'é jí, bɔ pain énɛ́ wɛ é ná xɔ pure water, bó ná jɛ nunu d'é jí jí, é ná nunu d'é jí bó xwixwe káká bɔ zǎn ɖokpó wá kú bɔ wǎn kɛn zɔ́ jɛ hweɖévonu, bó azɔn xúxlɔ́n dó bla bó azɔn wá d'é mɛ ma. É wá jɛ zǎnvɔ́nlin bɔ mɛ énɛ́ lɛ́ɛ wá jɛ adado jí hǎ lé zǐngídi gan nyi wɛ, á mɔ nɔ nyɔ́ zinzɛn á bɛ́ zɔn vǐ jí gbe yě jɛ yi zín. Bɔ mi ka nɔ tata din bɔ mi ná zɔ́ wá zé kwɛ́ dó nǔ nɛ́ jí nya, nya ká yi nya. É nyɔ́ mi lɛ́ dɔn wɛ nya ká yi nya, ɖó ɖi ɔ́ din lɔ lɛ́ nǔ kpácá ma. Nǔ e ko kpácá ɖi ɔ́ zɔ́n kanbyɔ́. Bǐbɛ́ nǔ lɔ dó ná yi hwɛ togán kpódó gǎnhɔnyitɔ́ ɖě kpa acɛ ná ajɔ̌xó é, yě bǐ nɔ kpɔ́ kpódó pain nɔ lɛ́ɛ kpó, bó ɖɔ mì ná dó kún ɖokpó jí. Ɖó ɖ'ayǐ ní yi ɖiɖatɛn, kún 4 nɔ xɔ yi. Bɔ nyɔ̌nu mǐtɔn ɖě nɔ xɔ mlɔ́ gɔ̌sa lɛ́ɛ nɔ zé kún ɖokpó dó bó nɔ ɖu énɛ́. Yě wá ɖe wěma tɔn bó ɖɔ jí ma yě nɔ wá dó kún ɖokpó jí ján wɛ. Bɔ nɛ́ yi ɖiɖatɛn kún ɖokpó lɔ nɔ jí, bɔ mǐ yí gbe ná ɖó mɔ̌. Gbɛtɛ́ ka zɔ́n nyí ɖɔ jí ma lé kún ɖokpó zɔ́n yě bɛ jɛ kún 6. A ka zé gi, a zé gi mǐtɔn kpɔ́n ɖokpó gbe kɛ́ɖɛ́ té din kɛ́ɖɛ́, bɔ é ma kpé cí ɖá. Gi kpɔ́n ɖokpó gbe, vǐ ɖě ji è ɖe té din lɔ lɛ́ɛ lɔzú kpákpá. A tɛ zé gi kpɔ́n ɖokpó gbe awe ǎ, yě nɔ ɖu bó nɔ byɔ́ gɔ́, bɔ un nɔ ɖɔ mi lɛ́ɛ ma nyɔ́ nǔɖé jijɔ wɛ. Nɛ́ mi nyɔ́ nǔɖé jijɔ wɛ, vǐ té din bó ɖó xwe 3 hǎ gba, é má ɖu gi ɛnɛ ma fɔ́n. Bɔ nyɔ̌nu ɖu mɔ cí gédéglé kɔ́ mɛ kpowun bɔ nɛ́ a kpɔ́n yě káká ɖɔ bɔ fí ɖé mì ka jɛ kpó éyɔ́ kpó. Nǔjijɔ ma nya, toxóɖɔtɔ́ lɛ́ɛ, mi kpɔ́n mǐ dɔn bó bló ɖó. Mi bló ɖó, nɛ́ lě ján nɔ mǐ ɖe, nǔɖé ɖɔ mǐ ɖe jlɛ̌ vǔ ɖé mɛ din, gbɛtɔ́ tɛ́ zé alinfín bó wá jí hɛn ná bɔ nǔ ɖó nɛ́ mɔ zé alinfín. Wá nyí linfín sɔ́n gbɛmɛ dɔn sí mɔ yi ɖa. Tlóló nyɛ ɖɔ mɛ e nɔ li gbá yi mɔkɔn lɛ́ɛ lɔzú kpákpá, yě má ɖe acéjí ǎ, lě e yě gbɔn gǔdo bó dɔn gbá yi zɔn sá mɛ ayǐ kpowun wɛ yɛ ma. Ɖó yo ɖu ganglɔ́ linfín lɔ ɖu káká bɔ, yo ɖu ganglɔ́ linfín káká bɔ, nɛ́ a tɛ a kpɔ́n adɔgo, a kpɔ́n adɔgo gbɛtɔ́ dɔn mɛ din, é nɔ xwixwe, é nɔ xwixwe, é tɛ́ bló lɛ. Ɖó ganjija kɛ́ɖɛ́ wɛ dɔn. Mi ɖe wě ɖe wú. Azɔn gbɔ. Mɛ ce lɛ́ɛ, tá ɖě mi ɖe dó wɛ, yě ma sɔ́ ɖe atasi ɖa ɖokpó. Yě nɔ ɖa lɛ̌ sí ɖo vovo ná ɖa bɔbɔ ɖó. Bó nɔ mélanger. Azǎn vovo, awɔ azǎn yě bó ɖu bí ɖo lɔ. Yě bó ɖu ya. Yě nɔ ɖo lɛ̌ sí zán, lɛ̌ sí ɖa zán azǎn ɖó ɖó vo. Bɔbɔ jɔ ɖe flɛ́n, ayi jɔ ɖe flɛ́n bɔ è nɔ ɖa ní ɖó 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 hwe ɖěvo nu. Ɖó nɛ́ ya bɛ́ wɛ ɖo kpɔ́ ɖa nǔ wɛ bó gú mɛ. Bɔ lɛ̌ sí ɖo gú mɛ. Ɖó nǔ awe ɖa ɖokpó a ɖe. A tɛ mɔ atasi ɖe té mɛ e nɔ ɖa mlɔ sa lɛ́ɛ ɔ́, a hɛn a xyá ayiví kún ɖě ɖ'é mɛ ma. Bó nɔ ɖa, bó nɔ hlɛ́n dé, bó nɔ hlɛ́n mɔ ta ɖɛ. Wá zɔ bɔ kú bɔ lɛ́ ko dě wɛ ɖe yi kan ɖó wěma ɖě ɖɔ ɖe mɔ xa ɖe nǔ ɖe nyí nǔflágbɛjí, nǔflágbɛjí mǐtɔn lɛ́ɛ jí. Wěmɛ wú ye kan ɖe jí. Ye kan ɖe bɔ mɔ wěmɛ ɖ'é jí. Wěmɛ ɖe pɛ́nsatɔ́ wěmɛ dɔn lɛ́ɛ nɔ kpɔ́ bló. Mɔ̌ nyɛ ɖe gɔ́ ɖe gblé gɔ́ ɖe Jɛfa dɔn a. Mɛ ɖé dɔn lɛ́ɛ ɖo wěma ka alo mɔ̌ nyɛ pɛ́n. A ɖɔ wěmɛ bɛ Jɛfa byɔ́ wěmɛ mɛ bló mi a. Nɔ wěma ɖe ɖɔ ɖe ɖe. Ndɛ zé tokpɔnla mǐtɔn ɛnɛ ɖe ɖe mi fi. Vallée dɔn lɛ. Oui ɖɔ. Xó wɛ. Mɛ lɛ́ɛ mi sɛkpɔ́ ahɔnlin gbɛ ahɔnlin pɛ́n zɔ vɔ kpɔ́n te. Kpɔ́n te kpɛɖé. Xó wɛ, nǔɖé ɖɔ ɖi ɔ́ ɖe kpowun ɖɔ zi ma. Togán ɔ́ sú kpódó ajɔ̌tɔ́ lɛ́ɛ kpó yi kplé, bó ɖɔ ɖɔ zi ma è ní to kpɔ́n ɖokpó pɛ́n lɔ jí. Ɖěbí bɛ́ ɖ'ayǐ. Ɖěbí bɛ́ ɖ'ayǐ. Bɔ nɛ́ nyí ɖɔ a yi pɛ́n xɔ gbé, a tɛ yi ɖiɖa tɛn ɔ́ sú, yě nɔ mɛ ɖé lɛ́ɛ nɔ sa mɛ nyi kpɔ́n atɔ́ɔ́n. Bɔ din kpɔ́n ɖokpó ɖě d'é jí lɔ é ma sɔ́ kpé yě wɛ a? Nǔɖé a kan se ɖi ɔ́, é ma sɔ́ kpé yě wɛ zɔ́n bɔ è sɔ́ zé kpɔ́n ɖokpó d'é jí gɔ́ a? Ɖó un ɖě kɛn bɔ ɖo ma ɖu pɛ́n. Un nɔ ɖu jɛ́n. Ɖó pɛ́n sa tɛn lɔ kpódó fí ɖě è nɔ ɖa ɖe lɔ kpó, xwé ce gbe kpá mì ɖe. Bɔ nɛ́ è dó myɔ jí dɔn wǎn nɔ se dě. Un ko wǎn nɔ se dě xó. Bɔ nɛ́ un nɔ fɔ́n tlóló, un nɔ fɔ́n d'é mɛ ha ɖokpó. Wí a nɔ tún alo ná. Wí nɔ tún alo ná. Bɔ é tó lí kpɔ́n ɖokpó énɛ́ wútu din sɔ́n gbɛtɛ́ ɖokpó ma nɔ ɖu pɛ́n. Gafla gbɛtɔ́ ɖé lɛ́ɛ tíin bɔ nɛ́ ɖɔ zi ma lɛ yě á nu sin mi o mǐ nɔ tí yé nɛ́ yi nɔ dó mɛ. Gbɛtɔ́ ɖokpó gɔ́n jí bló bló ɖu pɛ́n mǐtɔn nɛ́ ɛnɛ atɔ́ɔ́n. Ganjí. Din jɔ nɛ́ ɖɔ zi ma a zé kpɔ́n ko jó pɛ́n ɛnɛ a yi a ɖe nɛ́ ma. Ɛnɛ a yi ɖó nǔɖé dɔn sɔ́ bɔ ma ɖu pɛ́n lɔ ɛ. É ma nyí kpɔ́n ɖokpó lɔ tɔn kɛ́ɖɛ́ wútu. Nǔɖé kpíkpɔ́n ɖɔ zi ma kpɔ́n ɖokpó xó yě ɖɔ ɖ'ayǐ. Bɔ é wá jɛ kpɔ́n ɖokpó kpɔ́n awe din. Nɛ́ nyí mǐ gbó kan dó bó wá ɖu nǔ yɔ́ fí din hwenu kɛ́ɖɛ́, mɛ ɔ́ lɛ́ɛ ná yi kpɔ́n ján tɔn. Mɛ ɔ́ lɛ́ɛ ná yi kpɔ́n ján tɔn. Fítɛ́ xó ɔ́ ná wá kpo te ɖó? Bɔ un ɖɔ é ma nyɔ́. Wɛ un wá ɖe ayǐ gbɛtɔ́ ɖi bɔ é ɖɔ bí ɖɔ yǒ jɛ mɛ lɛ́ɛ xo jí ɖɔ nɛ́ nyí ɖɔ mɛ ɖé sɔ́ sa pɛ́n nyí kpɔ́n ayizɛ́n. Kpɔ́n ayizɛ́n lɔ. Nya gba agban yětɔn bǐ bó bɛ́ yi. Yǒ bɛ́ mɔ̌. Bɔ yě ɖɔ mɔ̌, ná bɛ́ bó, yě ɖɔ mɔ̌ é jɛ te zǎn fɔ́n bɔ mɔ ɖɔ pɛ́n jí wó gɔ́ wá kwɛ́ yětɔn ɖě jí ɖé ɖ'ayǐ yɛ. Ná jɛ pɛ́n gban kpɔ́n yi ɖɔ kpɔ́n ayizɛ́n wɛ mɛ jí. Ní a ma xɔ hǔn cí ajo dó káɖá. Kpɔ́n ayizɛ́n lɔ nya gbɛ́. Kpɔ́n ayizɛ́n lɔ nya wɛ bɔ nɔ. Pɛ́n ɖě Jezu Klísu ɔ́ zú ayǐgbá jí fí, bó yá wegé lobo bó bló sukpɔ́ étɔn, bó má mɛ lɛ́ɛ bǐ vɔ̌ nú ɛ. Wú yě lɛ́ɛ ná wá sa din káká. Wú yě lɛ́ɛ. É mɛ Jezu pɛ́n lɔ. Wú yě lɛ́ɛ ná sa din káká. É mɛ Jezu pɛ́n lɔ. Bó ná sa yi kwɛ́ mɔ̌ kpó. Jezu pɛ́n amǐsa mɛ è nɔ má ɖe. Nɛ̌ tó ɛ zɔ́n bɔ ná un ké xwé ɖé lɔ ɛ. Fí ɔ́ ɖě a wá te din ví a ɖi ɔ́ tawun. Ba nɔ wá ɖo pɛ́n lɔ hwenu pɛ́. Ɖiɛ gbé ayi ɖó agǎn xɔyitɔ́ lɛ́ɛ bɔ ya ɖi kwɛ́ dɔn kpó. Tɛ́ jó yě lɛ́ɛ dó mǐ lɛ́ɛ mǐ kpó kpó bǐ fí. A tɛ kpɔ́n lɛ́ɛ kɔ mɔ Jezu bó ɖɔ é nɔ zi ma. Pɛ́n ɖě wá ná mǐ lɛ́ɛ fí vɔ̌nu lɔ ɛ. Yǒ zé kwɛ́ jí. Yǒ sɔ́ dó kwɛ́ jí, bɔ é ma sɔ́ yi vɔ̌nu kpíkpíkpí ba. Jezu lɔ zɔ́n agbɔ̌ mitɔn kpé bɔ é mlɔ́ ayǐ bó kpínkpɔ́n mi. Agbɔ̌ mitɔn kpé Benɛ́ɛ fí ɔ́. Ɖó nǔɖé wa mi ɖe kpódó xovɛ́ kpó wɛ. Nǔɖé wa mi ɖe kpó xovɛ́ kpó fí ɛ. Agbɔ̌ mitɔn kpé bɔ é mlɔ́ ayǐ. Nyɛ nyí ɖɔɖɔ zi ma, nyɛ nyí ɖɔɖɔ zi ma mi wǔ pɛ́nsatɔ́ lɛ́ɛ nɛ́ ma nǔɖé ɖɔ ǎ. Pɛ́n nabí mi wǔ ɖiɖatɔ́ lɛ́ɛ ga nɔ ɖu? Nabí mi lɛ́ɛ nɔ ɖu? Mi lɛ́ɛ wɛ nɔ ɖu bó nyɔ́ awǔvɛ́ ɖě ga d'é mɛ ma nya. Pɛ́n nabí mi lɛ́ɛ nɔ ɖu, bɔ mi ná bɛ́ din mi ɖé mɛ mi kpɔ́n ɖɔ zi ma mi hɛn mi ado kwɛ́ ɖé jí ka yi. Amɔ̌ é ma nyí ɖɔ é kló ma, é ma nyí ɖɔ mi kɛn bɔ é kló hú gǎn ɖi é ma. É wa nǔɖé mi sɔ́ fínyɔ́ ɛ gɔ́ wɛ. Adɔvata nǔɖé ma d'é mɛ. Bɔ din, bɔ énɛ́ wɛ mi mɔ mi ado kwɛ́ jí gɔ́ ka yi. Aheelú mi dɔn. Nɛ́ ma ka nyɔ́ bló ǎ, mǐ wǔ ɖuɖutɔ́ lɛ́ɛ mǐ ná nɔ kpɔ́ bó gbɛ́ ɖɔ mǎ zɔn ǎ ɖu bɔ mi ɔ́ zú lɛ́ɛ mǐ ná bɛ́ nǔ mitɔn bó wá ɖu bɔ mi ná kpɔ́n ɖě cí é ɖe. Ajaka fún e, mǐ wǔ ɖuɖutɔ́ lɛ́ɛ ná nɔ kpɔ́ bó ná gbɛ́ ɖɔ mǎ ná ɖu wɛ ǎ. Ɖuɖutɔ́ lɛ́ɛ ɔ́ ka ɖó gǎn ɖé bɔ é kpacɛ ya nǔɖutɔ́ lɛ́ɛ ma. Ɖuɖutɔ́ kpacɛ ya gǎn lɛ́ɛ bɔ é kpacɛ ya nǔɖutɔ́ lɛ́ɛ. Hwla ná mɔ aga mɔ ɛ ɖě nǔ ɔ́ bɛ́ din bɔ é kɛ nu bó ɖɔ xó d'é jí. Bɔ xó ɖé kpékpé ma tín bɔ mi ɔ́ sú mi á ɖɔ ɖɔ jí ma. Mi wú ɖě nyí nǔɖutɔ́ lɛ́ɛ, mɛ ɖě nukún ami lɛ́ɛ. Ɖě ɖo xó ta lɛ́ɛ, wǒ ɖé gbɔn kpa yó gbɛ bɛ nya ja kpa do jí. A ka se gbe dó gbe ɖé ɖe xó takín ɔ́ bɛ ní kɛlɛ abi akí bɛ ní kɛlɛ nɛ bǐ bɛ kwɛ. Takín ɔ́ é ka dín ɖ'ayǐ. Ɛ ma nu kɛlɛ é pé pé xó yi. Amɔ̌ nɛ́ ɖɔ mǐ ɖɔ káká hǔn mǐ ní sɔ́ gɔ́ wá gǒdó lóo ma. Bó wá ɖɔ mǐ wú lɔ lɔsú dɔn d'é jí, mɛ bǐ yɛ ɖe akɔ we ya bló. Mɛ ɖé ma sɔ́ gle ya lɛ, mɛ ɖé ma sɔ́ xú wlɔ́n dó. Ɖé jara yɛ bɔ nyɔ kan mi ɔ, nɛ̌ nɔ ɖa pain lɔ, nɛ̌ nɔ ɖa blɛ́ɖi ná lɔ. Étɛ́ alɔkpa wɛ lɔ to fí jɛ nɔ lɛ ɖe alo alinfín lɔ togodo dɔn nɔ xɔ zɔn bó nɔ ɖa ɖe fí? Alinfín togodo nɔ xɔ zɔn. É hɛn ná vɛ́ kwɛ́. É hɛn ná vɛ́ kwɛ́. Ɖě ɖiɔ se ɖɔ sí ma, ɖiɔ se ɖo akwɛ́ ɖě jí yě nɔ sa ɖe ɖe togodo lɔ wɛ. Mɔ̌ jɛ́n gbɛ́ ɖe káká jɛ din ɖé mǐ ɖe yɛ. Abe o kún wá to mɛ, a o wɛ́nkún wɛ a, kún wá to mɛ fí sín kwɛ́ wɛ jɛ jí. Ɖó nǔɖé tɔn togodo jɔ bó ná byɔ́ to ɖěvo mɛ. Awo, nɛ́ ɖɔ sí ma togán mǐtɔn ɖě flɛ́n azɔn ɖě wa é ɖe din é, é yi azɔn wa ná dó ná awǔ bɔ toví tɔn lɛ́ɛ ma. Ganjí. Ɖě ga wá gɔ gǎn yɛ, é ma gǎn ɖó nukún mɔ jɛ mɛ bɔ è nǎ ɖɔ è nǎ zé degbigbo kwɛ́ è nǎ zé d'é jí bɔ é ná hwlɛ́n agbɔ̌ ná kpɛ́n ɖatɔ́ lɛ́ɛ káká wɛ è nǎ ɖe kwɛ́ d'é jí ɖě mǐ ɖe fí ɔ́ din nɛ́. Ajaga fún ma ɖɔ mɔ̌ wé, é hɛn ajɔ. É hɛn ajɔ fɛ ɖó nɛ́ yě dɔn sɛkpɔ́ yě nǔgbó nǔgbó. Yě hɛn yě ná ɖɔ mɔ̌ ɖó lɔ ma nyí tomɛ fí dɔn, ma nyí tomɛ fí è nɔ lɛ ɖe. Bó nɔ bló ɖi tomɛ fí, togodo nɔ tɔn mlɔ wa. Degbigbo kwɛ́ hɛn ná jɛ jí. Nɛ́ mǐ ná ɖɔ mǐ nɛ́ gbɔ zé ɖó kanbyɔ́ xwé jí ali jí. Bó ná kanbyɔ́ gǎn xwetɔ́ ɖě kpacɛ ná jɔ xwé. Bó ná kanbyɔ́ mɛ ná ɖɔ zé dandan. O mɔ̌ lɔ yí gbɔn é ɖe a? Nɛ́ mɔ̌ yí gbɔn é ɖe hǔn yě zé gbe dó jǐ bó ɖɔ. Bó ɖɔ. É ma ka ná yí gbɔn mɔ̌ ján wɛ a? Bé mǐ ná ɖɔ sɛgbla ɖě ja mɛ, sɛ ɖě mɛ mǐ ɖe yɔ din mɛ mǐ ná hɛn yɛ yí gbɔn mǐ dɔn. Bó byɔ́ to lɔ mɛ. Bó byɔ́ to lɔ mɛ. Bó ná kan xó byɔ́ ɖiɖatɔ́, ɖuɖutɔ́. Nɛ́ mǐ sɔ́ wɛ mɔ mɛ ɖé gǎn xwetɔ́ nɛ́ wɔ tɛ zɔ wá fí ɔ́ bó wá kɛ nu dó xó mɔ̌kɔtɔn jí ná mǐ. É ma tɛ wá fí bɔ é ma ɖó tán mǐ ɔ́ wá zé yɛ yí mɔ mǐtɔn ka bó dó mɔ̌ nɛ́. Mǐ ɖó mǐ nyɔ́ ɖɔ aɖe azɔn jɔ wa. A ma nyí gǎn ɖě nɔ sín ayǐ ɖó agǒsú ɛnɛ lɛ́ɛ mɛ, mɔ nɔ gbɛ fí ɖé ma yi, bɔ nyí ɖɔ portable jí ján wɛ alo nɛ̌ yí gbɔn é ɖe dɔn, a ma ɖe mɔ̌ bló, a nɔ jɛ ayǐgbá jí ha ɖokpó bó nɔ kpɔ́n ɖɔ sí ma nɛ̌ bló gbɔn é ɖe ya jí. Mǐ lɛ́ɛ, mǐ ɖe gbesisɔ mɛ klé kpó zǎn kpó, a tɛ ylɔ́ mǐ gan 12 zǎn mɛ dɔn mɛ. É kpó jɛ mɛ ɖaxó jí é ɔ́ jí, é ná zé mɛ bǐ ɖó awa jí bɔ mǐ ná wá dɔn. Bɔ mǐ ɖe pɛ́n xó lɔ yi gbɔn énɛ́ nǔ lɛ́ɛ bǐ tɛ́ zɔ vɛ́ kwɛ́. Yě ná ɖɔ énɛ́ vívó wá mǐ bɔ mǐ ná mɔ tɛn bó nyɔ́ ɛ. Mǐ ná ɖɔ mǐ bɔ mǐ ná nyɔ́ ɛ. Mǐ ɖe gbesisɔ mɛ bó wá wá. Wɛn ná yɛ ná jɛ aɖo kplɔkplɔ mǐtɔn lɛ́ɛ bó ná xɔ azɔn gbɔ kún wá gbɔ nɛ́ ɖɔ acɔ́ jɛ hɛn afɔ sɛ́ sín wútú wɛ nɔ ɖɔ nǔ. Káká bɔ yě lɛ́ɛ sú yě ɖe wiwa bɔ mǐ ɖe kún ɖé ná mɔ̌. É bló zima ɖe aga dɔn gbɔn wɛ azɔn lɔ wiwa dɔn lɔ é ɖe mǐ mɛ ɖe. Fí ɔ́ mǐ ná gbɔn bó ná dó gbe ná gǎn ɖě kpacɛ ná Benɛ́ to lɔ bǐ kpákpátá mɛ ná xó sí jɛ hɛn Patrice Talon nɔ nɛ́ kú jɛ dó azɔn étɔn. Ɖó nɛ́ ɖɔ mɛ ɖé cí wa bɔ é nɔ zima ɖe tokwɛ́ wɛ mɛ lɔ zé lobo zé ɖo abǔkún ná alo é ɖi zɔn gbɔn nǔ ɖe nyí tosɛ́n énɛ́ lɛ́ɛ jí. Yě nɔ wlí lo. Awo, mɛ ɖaxó énɛ́ jɔ gǎnjɛ xɛ ma. Kaví? Gǎnjɛ xɛ ní ɖɔ zima xɔ ɖó tɛ́ ɖe, a ɖe amlɔ mɛ bó se nyǐkɔ wɛ dɔn, nɛ́ dlɔ̌ kú a ɖe dlɔ̌ lɔ, é nɔ wɔn dó mɛ ha ɖokpó. A tɛ sɔ́ amlɔ mɛ bɔ é zin afɔ dó ayǐ bɔ é ɖɔ mɛ ɖaxó lɔ wɛ wá ha lé. Wezun é nɔ bɛ́ ha ɖokpó ma. Gǎn ɖě jɛ xɛ mǐ Benɛ́ azɔn bɔ. Gǎn ɖě jɛ xɛ mǐ nɛ́ ma. É ma kpé ya we. Awo é zin afɔ dó ayǐ jɔ lě ɔ́ wezun wɛ. A hɔn wezun ká bó ɖibla jɛ ayǐ. Gǎn énɛ́ lɛ́ɛ nɛ́, nɛ́ a mɔ a tɛ jɛ fí ɖé din, a jɛ azɔ̌nkpá ɖé mɛ din bɔ nǔwiwa ɖé hɔn yi flɛ́n bɔ a tɛ ɖě nɔ ɖɔ è zé nǔ dó ama glɔ́ alo è zé kwɛ́ dó agan, è zé agan dó nǔ jí. Zǐngídi yě nɔ bɛ́ bó nɔ zé yi ma ko ba mì we, zé yi ma ko ba mì we. Benɛ́ to mɛ fí ɖé a gǎn tɔ́n nǔɖé gbé bó ná yi mɔ ɖe Benɛ́ to mɛ fí ɖé azɔ̌nkpá ɖé mɛ bɔ a ma ɖó mɛ dɔn alo a ma zé nǔɖé dó nǔ jí. Mɛ ɖaxó yɔ, Guillaume Tanaza Talon, azɔ̌ wa, un bló lě ɔ́. É ma nyí mɔ̌ kɛ́ɖɛ́ o, sɛgbla ɖé mǐ dó gǔdo wá yi ɛ, alǒkangɔnu MTN tɔn zú, é dó kwɛ́ ɖé lɛ́ɛ jí. Bɔ ɖě mɛ ɖaxó lɔ se tlóló wɛ, zǐngídi xo gba é ɖɔ étɛ́ ná zɔ́n bɔ é ná nyí mɔ̌. Ma ɖɔ ní yí kwɛ́ ɖe toví mǐtɔn lɛ́ɛ sí. Ɖɔ kwɛ́ e dɔn ɖě nɔ yí kpɔ́n énɛ́ lɔ, wú mɛ mì ɖɔ ní ɖe kwɛ́ sɔ́n ami, bó ná sú ta kwɛ́ mɔ̌hunkɔtɔn. Bɔ xlá mɔ̌ kpowun lé yě ka wɛ sɛ́ dó bó sɔ́ gɔ kwɛ́ mɛ lɛ́ɛ tɔn sɛ́ dó yě. Yě gɔ mɛ lɛ́ɛ tɔn sɛ́ dó. Yě gɔ ɖiɔ mɔ̌ ce, ɖiɔ mɔ̌ ce, mɔ̌ ce ma, mɔ̌ ce, mɔ̌ ce tlóló bɔ ɖě mɔ message lɔ ha lɛ́ɛ nɔ mɛ ka sɔ́ sɛ́ kwɛ́ dó mì, wọ́n yi xia káká yi do. Yě wá ɖɔ zima kwɛ́ ɖidɔn ɖě e fin dó mì yɛ. Ɖó fin mi fin, fin mi fin, fin mi fin. Hweɖénu mɛ ɖaxó lɔ é ɖe gǎn yí tomɛ fí de 2016. É ɖɔ ɖɔ zima émí nyɔ́ Benɛ́ to de A à Z sɔ́n bǐbɛ́ káká yi vivɔnu. Émí nyɔ́ Benɛ́ to ɖi azɔn e dɔn lɛ́ɛ mɛ din wɛ un wá mɔ ɖɔ. Tani, a nyɔ́ Benɛ́ to. É nyɔ́, é nyɔ́. O mi ɖɔ nɛ mi ní vɔ gɔ ná mɛ ɖaxó, mi ní vɔ gɔ ná mɛ ɖaxó lɔ din ɖɔ pain yɔ nɔ ɖě wa ɛ. Ɖě bló gbɔn ɖ'ayǐ ɛ. Ní bló bɔ zun kɔn ga. Nǔ e ɖɔ mǐ ɖe fí din é, bɔ nukún wíwé awezín nǔ janga ɛ ma. Étɛ́ nya wɔn kpowun din pɛ́n wá kpɔ́n ɛnɛ. Nɛ̌ tɛ nyí nɔ ta wɔ nya wɔn din pɛ́n wá kpɔ́n ɛnɛ. Nǔ ɖé vi awlɔ mɛ a dó gbe ɖa nɛ̌ tɛ sin afɔ tɛ ta ɖé gbɛ ɖé sin afɔ gbé ɖo. Wezun wɛ. Yě nɔ se ge. É zɔ́n lobɔ gbɛtɔ́ lɛ́ɛ yě ɖɔ jɔjú baɖa, jɔjú baɖa. Gbɛɖaxó ɖé nyǐkɔ nɔ é wa nǔ dó nǔgbó baɖa ɖo nǔgbó dódó. Ɖěe sɛgbla ɖě wá yi mɛ wí kpódó acɛkpikpa to mǐtɔn tɔn kpó yě ɖó xó ɖé. Ká bɔ é nyí xó bɔ yě hɛn ná kplá mì David ná xwé bɔ alɔ jɛ mɛɖaxó mɔ̌hunkɔtɔn wú kpódó gbɛ̌ví ɖé lɛ́ɛ kpó. Amɔ̌ mɛɖaxó nɛ́ é zé ge nǔgbó gbídígbídí ɖi ɖɔ ɖě é se afɔ gbe mɛɖaxó tɔn wɛ é yí kpódó kpɛ́nbɛ́ kpó bǐ gbídígbídí bɔ fí ɖé mǐ ɖe fí din é jɛ tɔ lobɔ dǔblí ká yɔ é nɔ nu. Mɛ ɖé ma wɔ se gbe tɔn káká jɛ din. Bɔ yɛ ka énɛ́ mɛ ná gbɔn lobo ná dó gbe ná acɛkpikpa Benɛ́ɛ to tɔn bó ɖɔ zuma yě ɖe azɔn yětɔn wa. Togán ɖo azɔn yětɔn wa. Bɔ mɛ ɖě nyí mɛ lobo ɖó xó kpódó acɛkpikpa Benɛ́ɛ to tɔn kpó, yě nɔ dɔn mɛ ɖó ahwan nukɔn nǔgbó. Bɔ nɛ̌ ka gbɔn mɛɖaxó énɛ́ ná xó ɖé yě se dó wǔ yětɔn ná ɖě ɖu tokwɛ́ gbɔn, ɖě hɛn ayǐgbá to tɔn ɖé lɛ́ɛ gbɔn? Mɛ ka dɔn mɛɖaxó mɔ̌hunkɔtɔn bó zé bɔ mɛɖaxó ka zɔ́n bó nɛ̌ ná bú gbɔn? Nyɛ wútu wɛ nɔ ná hɛn xlɔ́ dó jǐ wɛ wɛ nɔ hɛn ɔ́ ɖó ta ɖagbe. Bɔ a ma tɛ nɔ ahwan mɛ sukpɔ́ ɖé a, a klɛ́ ahwan mɛ kpɔ́n, a nyɔ́ wlɛnwín ahwan mɛ tɔn ɖé. Gbɛtɔ́ ɖě ka zé dó ahwan mɛ lobo dó awu ná, lobo ɖa ɛ, bɔ é nɔ sínsín ahwan mɛ tɔn ká bó tɔ́n, so ɖě jí, è ka zé so ɖó alɔ nɛ. Lobo zé gbɛtɔ́ ɖě nyí gbɛtɔ́ bó ɖó xó kpódó, bó ɖó xó ɖě hwɛ nukɔn kpódó Benɛ́ɛ to mǐtɔn kpó. Bɔ é ma nɔ ami wú yě ɖɔ, lobɔ è zé mɛɖaxó mɔ̌hunkɔtɔn bó ka zé ká yi kán CNHU nɛ́ fínɛ́ ká Gɛ̌zɔga nɛ́. Bó zé ahwanzɔ́watɔ́ lɛ́ɛ bɔ ɖó nɛ́, ɖɔ nǔ ɖe kpínkpɔ́n wɛ. Nɛ̌ ná bú gbɔn? Fí e ná bɛ́ zɔn hwɛ̌ wɛ nyí ɖɔ zín ma. Baɖa atɔn sín mɛ. A ɖɔ dó hwǐn wɛ. É zɔ́n nɔ lɛ́ kɔ wá, a gbɛ lɛ́ wá ma wí. Baɖa hiɔjɔ pɛ́ɛ, a ma gǎn hɛn nǔ mɔ̌hunkpó gblé bó wá yi. Gbɛtɔ́ tíin bɔ é xɔ ayǐgbá, bɔ yě zé bó sa. Bó sɔ́ bɔ baɖa hwenu, bɔ yě zé bó sa, bó sɔ́ zé bó sa, bó sɔ́ zé bó sa mɛ ɖěvo. Étɛ́ wɛ nyí mɔ̌ bɔ mi nɔ wa? É nɔ fá hwɛ̌ bɔ gbɛtɔ́ nɔ kplé kwɛ́ káká bó nɔ ɖɔ mì ja mètre carré 1 xɔ gbé a? Bɔ mi lɛ́ ná nɔ fínɛ́ 39 hectares. 41, hectare 1 kpó 41. Mi nɔ fínɛ́ bó ɖu i bó kanbyɔ́ ɖɔ étɛ́ wɛ a jí. Nǔ e wɛ wɛ nǔ lɔ́ wá mi nu din. Talɔn wá mi nu. Xɔ a ma ní mɔ fí ɖé bó yi a gbɛ lɛ́ kɔ wá. A ɖɔ xó bó ɖo ahwanzɔ́watɔ́ ɖě e zé bó zé bɔ ɖó wá mɛ ɖaxó énɛ́. Kwɛ́ wí ɔ́ yi akpa ɛ gbɔ, é ná gbɔ wá, é ná gbɔ to nukɔn. Militaire mal formé wɛ. Ɖó militaire nɔ dɔ́ amlɔ, repos wɛ é nɔ nɔ. Nɛ́ é ka nyí policier ján wɛ, ní é nyí ɖɔ mi blá gbě bó nɛ́ è mɔ mi hǔn, yě ní fyɔ́n mi, mi ní tɔ́n sin. Ɖó nǔ nylakan ɖaxó mi wa. Mi nɔ kpɔ́, mi wǔ ɖě jló ɖɔ Benɛ́ɛ to ní ma yi nukɔn ná Benɛ́ɛ to, yě ní hízí ɖa nɛ́ bǐ. Mi wǔ lɛ́ɛ wɛ. Yě zé hɔ̌ bó yi zé ɖɔ ɖɔ zín ma a ní kpɔ́n azinzɔnnɔ, prisonnier. Mɛ e gǎn xwé, yě zé ɖɔ ɖɔ zín ma a ní yi kpɔ́n ɛ. Ɖe dotóxwé, bɔ hɔ cí flɛ́n luu bó amlɔ dɔ́ gěe a nu a? Nya ɖé ji han wá yi bó ɖɔ ɖɔ zín ma lɛ́, ɖɔ militaire lɛ́ɛ ɖɔ yě nɔ blá, ɖɔ ahwanzɔ́watɔ́ lɛ́ɛ nɔ blá. Gěe a nu wɛ nya zé wó ɖo flɛ́n bɔ amlɔ yí we bɔ a bló mɔ̌ nya énɛ́ a ba ɖa ɛ mɛ bó ɖe dó a? Ní a ma yi ba ɛ kpɔ́n wá, bɔ é ba ɖa bó yi. Ní a ma yi ba ɛ kpɔ́n wá, hwi kpó é kpó awe lɛ́ɛ lě, ní ɖɔ yě fán mi. Ní yě fán mi, nɛ̌ è nǎ jlɛ́ xá mi nɛ́ kpɔ́n nǔ nylakan ɖaxó mi wa ma. Bɛ́ hwi ɔ́ sú ɖě e ɖe gbe énɛ́ ná blá xá mi yɛ, bɛ́ mɔ nɔ kpɔ́n nǔdánú ɖě e wa, nɛ́ hwi ɔ́ wɛ ɖó ayǐgbá. Bɔ è zé towe bó wlú ɖó wlú ɖó mɔ̌, bɛ́ a sɔgǎn ɖi ké bó ná bló nǔ mɔ̌hunkɔ a? Ní ɖɔ zín ma yě ɖe hwi axú mɛ, yě nɔ kpɔ́n ɖɔ nɛ́ mì ka zin dó mì ɔ́ sú ɖe, étɛ́ wɛ é sɔgǎn bló a jí? Nǔ nylanylá ɖaxó wa mi ɖe Benɛ́ɛ to mɛ. Baɖa fí ɖé kpé ɖě ya ɖe yɛ. Danxomɛví lɛ́ɛ ná dó hɔn ɔ́ bɔ a wá. Jami tɔn sín mɛ xwlɛ jami ga wɛ. Ɛ ma ma tɔn sín mɛ. Énɛ́ wɛ mǐ mɔ ɖe, énɛ́ wɛ mǐ mɔ ɖe. Wunflágbɛjí lɛ́ɛ jí bɔ tɔn sín mɛ xwlɛ jami ga wɛ. Tɔn sín mɛ ɖě a ma wa gbígbé ɖaxó wɛ ma. Gabriel wíwá zú mɛ tí wɛ ɖe xó lɔ ɖɔ alo ɖɔ dó nu nɛ. Ɖó xójláwéma ɖě tɔn ɖi lɛ́ɛ. Nǔ lɛ́ɛ bǐ yɛ sɔgbe nu. Ɖě mɔ nǔ nɛ́ ɖó wɛ ɖɔ é ná ɖɔ dó nu nɛ. Ɖɔ é ná ɖɔ dó nu nɛ. É ɖɔ mì tɔn sín mɛ tawun. Nɛ́ ɖɔ nyɛ ɖɔ dó nu nɛ mɛ ná gbɛ lɛ́ kɔ wá. É ná gbɛ lɛ́ kɔ wá. Wa sɛ́n gan dó e bó. Wa sɛ́n gan bó hweɖénu a lɔ̌ wá ya nyɔ́ ɖɔ gan xó ɖ'é mɛ ma. Mɛ ná wá azɔ̌ kú wá gbɔ. Xójlázɔ́watɔ́ ɖě tɔn wá ɖi lɛ́ɛ. Xójláwéma ɖě wá yi ɖě tɔn ɖe sɛgbla mɛ lɛ́ɛ. Yě ka nɔ zín ma lɛ́ gbada xó nɔ zín ma lɛ́ mì ná yi dɔ̌n bó ná tɔ́jú alɔ mɛ mítɔn. Bó ná lɛ́ kɔ wá. Mì mɔ mì ɖe bɛ jɛ mì ná lɛ́ kɔ wá bó ná sɛn kan lɔ. Fí bó nɔ zín ma lɛ́ mì xɔ. É ná kpɔ́n tɛ mɛ mì nɔ fí bó kú. Kú lɔ wú yě bɔ dó wú yětɔn a. Alɔ kpa tɛ mɔ̌ yě kɛ ɖo kan lɔ é ba ná ɖo. Gbɛtɔ́ ce yě ɖagbe kpɔ́ntɔ́ Royal TV Bénin tɔn lɛ́ɛ. É acɛ mi lɛ́ɛ ɖó mi kpínkpɔ́n mi bɛ vivi a ɖi ɔ́. É vivi a mi tawun bó ná ɖɔ nǔ dó mɛ ɖaxó Acaga fún ɖɔ é ɖe tínɖé tínɖé wɛ zɔ́n ɖo vivi a mi tawun. É mɛ kú lɔ bɔ dó yětɔn nɛ́. Nǔɖé he wa lɔ wɛ. Ó jɛ xɛ kó ma. Mawu ma ka ná ɖi ké bɔ é ná kú. Gbɛ ná nɔ bó ná sú axɔ́ azɔn ɖě wa dɔn, ɖó ayǐ ɖě jí mǐ ɖe wɛ wú ɔ́ wú ɔ́ bló, bó dó ya nú agbɛtɔ́ ɖě mɔ ɖɔ mí mɔ kpɔ́n ɖokpó yɔ din, mí a xɔ, mí a yí kpɛɖé yɔ, ɖó è mɔ xɔ, mí a hwe kpɛɖé yɔ, bó wá gbɛ glá nǔɖé jí bó wá nɔ jí. Bɔ wú ɔ́ ka mɔ ɖɔ mí nyí gǎn, ka yí yě wú ɖě nɔ flɛ́n lɛ́ɛ, yě mɔ ɖɔ mí nyí gǎn, bó nɔ zé, bó nɔ zé, bó nɔ zé, bó nɔ zé, bó nɔ zé sa ɖó ahwla nɛbí ɖé jí, bó dó awu fí e sa lanmɛ mɔ̌. Gbɛtɔ́ ɖě mɛ nɛ́ lɛ́ɛ mɛ ɖi bɔ é ma sɔ́ sin ɖó wlɔ́ nu bó ná sɔ́ mɔ nú yɛ mǐ ɖɔ mètre carré ɖokpó ɔ́ sú yǎyá, bó ná sɔ́ xɔ ɖi gbɛzán yětɔn mɛ ba, ɖó yǒ xɔ nǔ énɛ́ hwlɛ́nnu, bɔ din é nyí ɖɔ é sín yě ma sɔ́ ɖó tɛnmɛ mɔ̌hunkɔtɔn ba. Yě mɛ awe wɛ yi xwé lɔ́ gbe dɔn. Yě mɛ awe wɛ nyí mɛ ɖě bɛ́ azɔn ɖokpó, bɔ mɛ ɖokpó wɔ hihɔn étɔn é hɔn yi xwé ɖaxó gbe xa ɖokpó, é ma ɖɔ é hɔn bo yi to ɖěvo mɛ, wɔ ɖě é hɔn étɔn gba é ma ba ɖa, ɖě é hɔn étɔn gba lě é hɔn yi xwé ɖaxó gbe, é wɔ ma sɔ́ tíin ba. Bɔ mɛ ɖaxó yɔ jɔ din wɔ é dó asá dǒ kpo. É tlɔ́n Benɛ́ tomɛ dódó a? É tlɔ́n Benɛ́ tomɛ, é tlɔ́n Benɛ́ tomɛ ɖó nǔ e tɔn é zɔ́n é tlɔ́n Benɛ́ tomɛ. Gbe ɖé gbe bó tlóló nya é ma dɛn gbá mǐ ɖɔ gǎn wú mɛ nú gɔdɔn é jɛ biba mɛ ɖaxó lɔ gbɔn jí ɖɔ fítɛ́ ná gbɔn. Bɔ un ka se ɖɔ gbɛtɔ́ ɖě ɖe azɔn jɛ lanmɛ tɔn ma nyɔ́ bɔ è kún è kún ɖó hǔn mɛ ká wá kun gɔ. Hwetɛ́nu é sɔ́ mɔ xóxlɔ́ káká bó mɔ wí ɖé mɛ, bó sin gǎn tɔ́n hɔntogbó, fí ɖé ka zé yi nɛ́? Xwé ɖaxó lɔ gbe ɖě nyí palais présidentiel lɛ́ɛ, wú nɛ́ ɖi nukɔn flɛ́n nɛ́. Camp Guézo fí ɖě kponɔ lɛ́ɛ nɔ nɔ ɛ, wú sɔ́ ɖe flɛ́n tlóló nɛ́, bɔ kponɔ kplankplan mɔ̌ kpó ɖě ɖe ɖě lɛ́ dó fí énɛ́ bǐ kpátákpátá ɖě kpékpé ma mɔ. Gɔ́ ná kponɔ ɖě sɔ́ zɔn. Amɔ̌ nǔ ɖokpó tíin, mi mɔ yɛ ɖé lɛ́ɛ wá yi bɔ mɛ lɛ́ɛ hɛn kpo bó ɖe kpo ɖó wá kúvítɔ́ lɛ́ɛ ma. Bɔ ya vlavo yě kpɔ́n ganjí bɔ kúvítɔ́ ɖé ma gbɔn dotóxwé lɔ sín nukɔn ɖe jlɛ̌ énɛ́ lɛ́ɛ mɛ ǎ. Ɖó é hɛn é gǎn nyí ɖɔ ɖó ɖě é hɛn kpo wá kúvítɔ́ bló ɖɔ mɔ wɔ ɖó kpagba. É ma nyí yɛ nya lɛ́ɛ wo bló nɛ́ ǎ. Bɔ ya vlavo ka kpɔ́n bɔ é ma nyí ɖɔ é kú flɛ́n vlavo bó wá ma bó wá gbɔn avɔ lɔ mɛ bó ɖe dó wa. Degbó zɔn wá xwé mǐtɔn lɛ́ɛ alo frontière mǐtɔn lɛ́ɛ, yě ga kpɔ́n ɖɔ kúvítɔ́ ɖé ma wá yi ɖe jlɛ̌ lɔ lɛ́ɛ mɛ ǎ. Xó énɛ́ lɛ́ɛ bǐ. Bó yi fɔ́n ɖe yovo tomɛ. Xóxó énɛ́ lɛ́ɛ bǐ mǐ a kanbyɔ́. Wútú zɔ́n nɛ́ na byɔ́ togán mǐtɔn ní ɖe gbe ná yě ní byɔ́ agba lɛ́ɛ lɛ́ɛ, bó fouiller, bó kpɔ́n, bó kan kpɔ́n, bó kan mɛ lɛ́ɛ kú yɔ̌yɔ́, yě ní kpɔ́n bóyá yě gǎn yi mɔ baɖa ɖé mɛ, yě mɔ nɔ nyɔ́ ɛ, yě gǎn yi mɔ baɖa ɖé mɛ vlavo. Yě gǎn mɔ ɖé mɛ ɖokpó ma gbɛ, amɔ̌ nǔ ɖě ɖɔ byɔ́ ɖi tawun wɛ ɖɔ jí ma. Togán mǐtɔn lɛ́ɛ, mi ma tafu mi we. Togán mǐ tafu ǎ, gǎnhɔnyitɔ́ ɖě kpacɛ ná. Gǎnhɔnyitɔ́ kɛ́ɖɛ́ wɛ ǎ, wɛ zɔ́n ɖɔ togán mǐtɔn lɛ́ɛ, yě wú ɖi mɛ ɖě kpacɛ ná to mǐtɔn lɛ́ɛ, mi gbɔ títafu mi toví lɛ́ɛ we. É blá wǔ. Ɖó é blá wǔ, é blá wǔ. Gbɛtɔ́ ma sixú wa nǔ mɔ̌hunkɔtɔn xá gbɛ étɔn awetɔ́, bɔ mi lɛ́ɛ ɖě nyí tonukún to lɔ tɔn, togán to lɔ tɔn, mi dó hlɔ́n káká bó ɖó alɔ gbɛtɔ́ mɔ̌hunkɔtɔn jí, toví to lɔ tɔn, bó yi zé dó gǎnxwé, bó nyɔ́ ɖɔ sín ma é ná nɔ flɛ́n káká bó ná sú axɔ́ nǔ ɖě é wa dɔn, bɔ mǐ wú ɖě nyí toví mitɔn lɛ́ɛ, mǐ á mɔ kɔ dó sa fún i, bɔ mi á sɔ́ jó mɛ mɔ̌hunkɔtɔn dó. É tó yi gbalɛ o, é tó sɔ́ kpo Benɛ́ fí o, é tó sɔ́ d'asá dǒgbó o, étɛ́ wútu wɛ zɔ́n bɔ ma nya jó dó galɔ mɛ dɔn? Bɔ mɛ énɛ́ nɔ mi á ɖɔ é ma nɔ nɛ́, bó zé zɔn dɔ̌ lo ma, bó zé wá fí ɖé e sin ka tɔ́jú yi ɖe, bó ná tún yi te bó ná ɖɔ ami lɛ́ɛ ɖɔ é bú, ma blɛ́ mi we. Mɛ ɖé sɔ́ azɔn jɛ dɔ̌n hǔn, mi ɖó yi dɔ̌n bó mɛ ɖé ma vɛ́ wá dotóxwé. Alo ní mo yɛ yɔ ní ɖé mɛ lɛ́ɛ yi gbɔn din. Liɔn tɛ byɔ́ yi mɛ ɖé dɔ̌n lɔ mɛ bǐ nɛ́ jɛ azɔn jɛ jí. Ɖó ɖé nɔ zɔn alɛ yɛ jɛ azɔn dó yɔ lɔ sɛ mi ná mɛ nɔ jɛ. Bɔ nɔ yi alo kó ka yi. Awo. Gbɛtɔ́ ɖě tɔn ní bo sɛn ganga bo sɛn ganga bo dó ve. Mɛ bɔ gbɛtɔ́ nɔ dɔn bɔ é nɔ sɛn ká bɔ gan nɔ yí hun ɛ dɔn ma bɔ yě tɛ ɖɔ ní yi xwé lɔ ɖó wɔ nɔ gbɛ awi ɖe ɖɔ flɛ́n lɔ wo nyɔ ɖó é nɔ kpɔ́n ɖɔ mí jɛ kɔ́ wǒ dé din é wá mí ɖe ya jí. Xó ɖé azɔn gbɔ ɖɔ xó jɔ xó ble wǔ tɛ wɛ ya. Ɖó xó lɔ din é wá ɖi ɖɔ zuma lé gbɛtɔ́ gbɔn ali wá yi bɔ sàkótɔ́ ɖɔ nú. Nya kájá fɔ ɖe na byɔ́ wú. É ka kpɔn gbɛtɔ́ ɖé jɛ xó bó wlí. Ɖó mɛ énɛ́ ɖe yé ka yi xó ká bó wlí bó zé. Bó ka zé dó bó mi zó aɖe mɛ lɔ tɔn bó tún mɛ lɔ nyi te. Xó nɛ́ yɔ din gan li. Gǎn xɔnyitɔ́ ná gbɛ́ kɛ bó ɖɔ xó. Bí ma se ɖɔ zuma ɖe acɛ yi ba ɖe kpɔn mi ɖe sín hwenu wɛ. Mɛ ɖaxó ɖe flɛ́n káká jɛ ɖe ma ko é ma ko ayi nyɔ flɛ́n. É ná wú ka xó jɔ byɔ́ nɛ̌ gbɔn. Bɔ gbɛtɔ́ ɖe wlí bó zé hɛn ami. Mɛ mi ɔ́ zó ɖe nyi te vlavo wa. Yě hɛn ná ɖɔ kpo e kpo ma. Amɔ̌ ló un se ɖɔ yo cyán gbɛtɔ́ atɔ́ɔ́n alo cyán we ɖé ɖe mɛ e lɛ́ dó mɛ ahwanzɔ́watɔ́ ɖě lɛ́ dó e alo mɛ e gbɛ́ mɔ do ná. Xomɛvɔ́nɔ tɛ d'é mɛ, é ma gbɛ́ jɛ dɔ̌n hwɛ̌, è ní mɔ ɖɔ xomɛvɔ́nɔ wɛ a? Mɛ cyán we ɖě e cyán ma kpé, yě ní é jɛ CNHU flɛ́n wǔ, yě ní bɛ́ nǔ e gbɔn flɛ́n lɔ. Yě ní bɛ́ bǐ jɛ dɔ̌n, yě bɛ́ jɛ dɔ̌n fí ɖě e gbɔn nya mɔ ma. A ma se tomɛ fí ɖɔ commissariat ɖé, yě bɛ́ commissaire bó bɛ́ ahwanzɔ́watɔ́ ɖě, yě bɛ́ ɖě flɛ́n, yě bɛ́ bǐ nya ká nya. Ɖe fí, yě ní bɛ́ yɔ̌zun lɛ́ɛ bǐ bó yě yó jɛ dɔ̌n já wɛ. Azɔn vovo wɛ. Dotóo nyɛ̌dómɛtɔ́ wɛ nyí. Ɖě mi hɛn azinzɔnnɔ mitɔn ɖe ma jí nyɛ fún azinzɔnnɔ ce wá mi nɛ. Ama ní a ma tɛ, ɖě dó nyɛ nɛ. Ní a ma tɛ, ɖě dó nyɛ nɛ, azɔn ɖěvo tí o ko ɖe wa wɛ ma. É ná jí nyɛ fún ma bɔ jí yɔ ɖe ba ɖa ɖe mi ɖe mi. Be enyɔ. É ma mɛ ya cí o mɛ yě zé kpo nɔ. Be ne ɖɔ yě wá gbéjé nǔ nɛ́ mɛ kpɔ́n din káká vɛ́ zɔ́n mɔ mɛ e nɔ gbéjé lanmɛ mɔ mɛ kpɔ́n lɛ́ɛ lɔsú yě ma ɖó d'é mɛ ǎ. Yě ɖó d'é mɛ kpo nɔ ɖě flɛ́n azɔn wɛ. Nya ɖó d'é mɛ ma kpo nɔ ɖě flɛ́n nya gbɛtɔ́ agbaza ma nyí gan nǔgbó pɛ́ kpo nɔ mɔ nɔ dó amlɔ, amɔ̌ agbaza ma nyí gan nɛ́. Yě nɔ sa amlɔ gɔ́ ma. Amɔ̌ baɖa lɔsú kpákpá nukún cyɔ́ ján aga ɖó ɖó mɔ̌ a jí. Nɛ̌ a ka bló lɔ gbɔn bó yi a jí nya ɔ́? Nya, amɔ̌ a tɛ́nkpɔ́n nya. A nɔ tɔ́n sín mɛ. A nɔ tɔ́n sín mɛ baɖa. Oo, Ajaka fún we. Yɔ xó ɖě ɖɔ un ɖe lɔ un gbɛ́ ɖiɖɔ. Baɖa tɔ́n sín mɛ o. É ma tɔ́n sín mɛ o, énɛ́ ma nyí nǔɖé ɖɔ un ɖe. Yě wu nukɔntɔ́ to mǐtɔn mɛ tɔn lɛ́ɛ. Yě lɛ́ mi ná dó hwɛ. Yě lɛ́ mi ná dó hwɛ. Yě lɛ́ ɖi táfú mi. Yě ná dó hwɛ. Togán mǐtɔn lɛ́ɛ ɖi táfú mi. Bó nɔ zé mǐ toví lɛ́ɛ ylɔ́ ɖɔ wunvínɔ. Ɖɔ má nyɔ́ nú i. Mɛ ná xó sɔ Ajaka fún. Étɛ́ zɔ́n baɖa nyɛ cí mɔ̌? Bɛ gbɛtɔ́ sukpɔ́ ma tíin bɔ xó wlí yě ɖe to mɛ fí a? Bɔ yi zé wá dotóxwé cóbó nɔ ɛ jí bɔ é cyɔ é ka. Káká bɔ é zɔ́n lɛ́ kɔ. Gbɛtɔ́ sukpɔ́ ma. Gbɛtɔ́ sukpɔ́ ka yi. Kéatu nɛ́ lɛ́ɛ, be mɛ lɛ́ɛ yě lɛ́ zɔ́n jɛ azɔn ɖě ɖe kan o ɖe nɛ́ lɔ dɔn a? Bɔ mɛ lɛ́ɛ yě ma ka kplá ya dé bo tún yě te. O gan ma fá nɛ́. Mɛ e ma ɖɔ kpɔ́n ma nyɔ́ nǔɖé d'é mɛ, Mawu ma ɖi ké bɔ nǔɖé ná hɛn mǐ yi dɔn. Ami. Gan fá ɖě ǎ ma. Baɖa ɖě nɔ flɛ́n é nɔ kpɔ́n káká bɔ é kpɔ́n ɖɔ mì ɔ́ sú kpákpá ɖě émí nɔ zé ahan émítɔn ɖě jló émí nɔ nu ɖ'ayǐ yɛ. Mì lɛ́ɛ ɖě é jló émí, mì nɔ byɔ́ toxo mɛ, mì nɔ hɛn ba ná kúvítɔ́ wɛ. Énɛ́ lɛ́ɛ bǐ sín hudó wɛ. Mì ɔ́ ba lɛ. Énɛ́ lɛ́ɛ bǐ din ma ɖɔ tíin ba. Énɛ́ hɛn ná zɔ́n bɔ é ná bló, é ná kɛn ahan bó ná ɖe dó. A kpɔ́n xó ɖě kan lɛ́ɛ, heureusement lɛ́ɛ ɖɔ nɛ́ mì gbɔ bó hɔn yi kɛ́ɖɛ́. É kpɔ́n te ami ga mì anɔ fí lobo kú. Wɔ nyɛ ga mɔ ɖɔ alo yi ɖɔ dó nu nɛ. Ɖiɔ un ba gbe nɛ fí ɖé cɛ́n ɖe hun ní bó ɖɔ xó ɖé mì asi. Mɛ ɖaxó baɖa. Mi tɛ́ kpɔ́n. É ní jɔ súnnu glegbɔ ní bló ma. Donc lɛ mi káká bó hɔn yi jɔ. Awo ɖiɔ ɖɔ nɔ tó mi tɛ́ kpɔ́n súnnu glegbɔ mi. É bló akpɔ́lɔ ní gbɛ nǔgbó. Mi ka jalé bó lɛ́ kɔ wá gǔdo. Bó wá bló gan mitɔn yɛ ɖě kpo. Be nǔvú tíntín ɖé nyɛ kpo a. Wǎ ba bló nǔ dó ɖě kpo a. Nɛ́ lɛ́ bǐ a nɔ yɛ yi mɛ. É má nyɔ́ nɛ́ mɛxó mɔ nɔ hɔn. Nɛ́ vǐ dó nǔ mɔ̌hunkɔ wɛ a ɖɔ nɛ́ a ɖe. Mɛxó nɔ hɔn a. Fó baɖa mi wá, mi wá mi se a. Ɖó o Benɛ́ví lɛ́ɛ yě bí ba mi. Nɛ́ ma dlɛ́ wá xo mi bó ɖɔ tó ɖé mi ɖe jɔ vivɔ. Nɛ́ mǐ ɔ́ zú wá zé mi. Mǐ ɔ́ zú mǐ wá zé we. Benɛ́ to azan kwɛ bó nɔ wá zé we. Vǐvívɛ́ mǐ nɔ anyi. Bɔ è ka ɖó tɛnmɛ awe ya ɖé tɔn ayi gbɔn mɔ̌. Vǐvívɛ́ mɛ nɔ mlɔ hɔn yi dó mɛ gbɔn wá bó wá bló tán ɖě kpo. Nɛ́ mi ɖe yɔ fí ɖé mi ɖe. Ɖó mɛ bǐ yɛ ɖe, mɛ bǐ zé atɔ ɖe aga. Gbé mi yɛ kú jɛ ma, kú jɛ gbɛjɔ. Ami. Yá nɔ gbɛ, yá nɔ gbɛ, yá nɔ gbɛ káká yi. Kúlé gbɛtɔ́ xomɛvɔ́nɔ ɖě wlí ɖó ta mitɔn mɛ lɛ́ɛ, mi lɛ́ kɔ wá xwé. Có nyɛ ɖe yɛ atɔ mɛ mi agájɔ ma ɖe, é ma hɔn be ɖe. É ma hɔn. É ma énɛ́ lɛ́ɛ jɛ gló mi yɛ ná dó jɔ mɛ wúlú jɛ dɔn. É ma amɔ̌ nú awe ma ɖe nǔ ɖe bló é ma. Ta ló kpé mì kpɛɖé kpɛɖé ma mɔ zǎnvɔ́nlin. Wízi hun dó mɛ nyɛ ná wó ɖe flɛ́n din. Nǔɖé ná zɔ́n káká bɔ. Ó mɛ nyɛ lɛ́ɛ azɔn gbɔ kú wá bɔ mi ná ɖibla wá ɖó nǔwiwa te nɔ te ɖo mɔ̌ lé. Bó ná nyi gbe wɛn sɛ́ dó gán wetɔ́ ɖě kpa acɛ ná ayi ná jɛ ayǐ Benɛ́ to tɔn kpódó ahwankpá mɛ lɛ́ɛ bǐ kpákpátá kpó kúdó ayǐ kpó lɔzúma lé azɔ̌ yětɔn yě wá káká amɔ̌ gbɛ́ xwe tíntín ɖé. Nɛ́ nyí ɖɔblá wɛ mi ɔ́ sú lɛ́ɛ mɔ dó kɔ dó nɛ́ nukɔn mitɔn wlɛ́ bó ɖé mi ɔ́ ɖɔ nɛ́ mi jɛ ɖu kwɛ́ nɛ́ é ma nyí kwɛ́ ɖagbe ná mi, kwɛ́ hun kwɛ́ wɛ, kwɛ́ ya kwɛ́ wɛ. Ɖó gbɛtɔ́ sukpɔ́ tɔn nyí azɔ̌watɔ́ bó yí gbɔjɛ́ ɖaxó bó ná xo kan bó ná zé kwɛ́ dó xɔ ayǐgbá ná. Ayǐgbá xɔ ɖo Káláví ka nyí nǔɖé bó da ayihún ǎ ma. Toxo mɛ sín ayǐgbá xɔ ma da ayihún. É kpɛn Dangbo fí e mǐ ɖe fí ayihún é da nya. É ma hwɛ̌ kpó bɔ a mɔ akpo 40 awǒ din bó wá kplé bó wá kplé bó wá kplé a kpé ayǐgbá kwɛ́. Nǔɖuɖu dó kpó bɔ nya é ma nya nɛ́ a tɛ yi fí ɖé ta mɛ e dɔn nyi ayǐgbá lɛ́ɛ a dɔn wá xwé. Xɔsú wá zé jlǒ dó bó wá bló gan dó ɖě kpo wɛ. Nya wa mɛ ɔ́ bɛ ya bló ma baɖa wa bló wa. Kanvú klɛ́nklɛ́n yɔ jɛ́n kpo ma bɔ nǔ dó ya fó kpo wa bló. Bɔ a gbɔjɛ. Bɔ a gbɔjɛ. Mɛ ɔ́ ɖě ayi gbɔjɔ ma nyɔ́, é ma víví. É ɖó ná wá nya wɛ. É nyɔ́ mɛ ɖaxó baɖa mo tɛ́nkpɔ́n lobo wá ɖó Benɛ́ví lɛ́ɛ bǐ kpákpátá kpó bó tɛ́nkpɔ́n bó ɖó ami kpó lɔzúma lé tɔn lɔ jɛ́n tíntín ɖé. Mi ɖó wěna lobo bló bó nɔ tomɛ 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 sín ayi ná jɛ ayǐ. É kpɔ́n to gán to gúdo tɔn. Gúdo tɔn. Bó ná wá zɔn bɔ nǔwiwa te tɔn mɛ ná zé ɖó bó ná zé bɔ ɖo flɛ́n bó ná dó gbe ná mɛ ɖě nyí mɛ lobo kpɔ́n mi ka jɛ gan mɛ lɛ́ɛ. Mawu gbɛɖótɔ́ ná cyɔ́ ɖokpó ɖokpó nú mi gbé wɛn sɛ́ dó mɛ awe bó ɖé mi nɛ jɛ te. É nyɔ́, mǐ ɖɔ nǔ dó mi wǔ ɖě kpɔ́n nǔwiwa toxo azǎn te tɔn tɔn lɛ́ɛ, mǐ ɖɔ nǔ dó mi wǔ ɖě yí wǎn ná nǔwiwa lɔ Royal TV sín mɛ lɛ́ɛ bǐ kpátákpátá mǐ ɖɔ nǔ dó, é ná cɛ ná mi. Mɛ ná wá zɔn bɔ kó má wɔ. Un ɖɔ nǔ dó Royal TV sín mɛkpɔ́ntɔ́ ɖagbe lɛ́ɛ bǐ kpátákpátá bó wá ɖɔ nǔ dó mɛ ɖaxó Xósó Ajaka fún ɖě yi kpa acɛ ná aziza xó ɖo Royal TV Bénin, yě lɛ́ɛ kpó mǐ kpó wɛ nɔ fí bó tíntán dó, é víví nú mì tawun. Nú un ɖɔ nǔ dó fofó ná ɖɔ nǔ dó mɛɖaxó Jean-Claude Bill Danso JC. Wú yɔ é ɖe xwekpéxwenu étɔn ɖu ɖe te. Un dó xwekpéxwenu sɛ́ dó élɔ́ zima. Afɔ fun ná wú hwa, bǎwá fun ná wú hwa. Mi ka gba glɔ́ tɔn káká hǔn, mi flín dó Royal TV ɔ́ sú kpákpá ɖɔ mǐ lɛ́ɛ mǐ ɖe te. Mǐ lɛ́ɛ mǐ ná nɔ fí bó gba go ɖó Mawu wa gezizezi nǔ ɖé wɛ kpo fí bó wa. Mawu gbɛtɔ́ mɛ ŋa ní ké mǐ ná wa nǔɖé nɛ́. Ami, ní ṣe, ní ṣe, ní ṣe. Dó gbe á, ɖɛgbɛ jlɛ́ mǐ bó wá dá wú ɖɔ mi nɔ mi kú jɛ, mi ná wa jaka fún, mi ná wa zɔn bɔ kú ma gbɔn mi kú jɛ dó nǔ mɛ tínmɛ ná mɛ lɛ́ɛ. Ɖó nǔ e ma nyí ɖokpó lɔ, zě bɔ ɖokpó, zě ján ɖokpó wɛ nɔ zɔ́n bɔ xó nɔ víví. Agla fún wezun ɖɔ wezun hɔn mɛ ɖokpó mɛ nǔɖé víví, nɛ́ mɛ ɖé hɔn mɛ ɖé hɔn acɔ́ nɔ tɛnmɛ. Dó gbe ná yi mɛ ɖé nɔ mɔ lɔ jí tɔn bó yí yɛ mǐtɔn lɛ́ɛ ɖó ayɔ lɔ zima lé. É ná cɛ mɛ bǐ kpákpátá. Fan club toxó, un dó gbe ná mi sɛ́ dó la présidente. Ɖɔ un dó mi bó dó gbe ná nǎjínɔ ce xɔn fɔ́ sɛ́ dó Amɛlíka gbéjí tɔn bó dó gbe ná yě mɛ ɖě nyí bureau toxó tɔn lɔ bǐ kpákpátá, gbɛ̌ví toxó tɔn lɛ́ɛ. Ɖɔ un dó mi Kosila tɛ, é nɔ yá wǔ ɖɔ xó ɖó nǔ walɔ jí ganjí. Ɖɔ un dó mi sɛ́ dó gan e ɖě mi ɖe yɔ. Bó dó gbe ná anɔ e gbɛtɔ́ sísí jɛ xɛ mɛɖagbe. Un dó gbe ná mi sɛ́ dó fí e mi ɖe. Bó dó gbe ná mɛɖaxó Alɔyɔ́ Pascal Ludovic. Italie to lɔ mɛ tɔn kpódó nǎjínɔ mitɔn kpó é ná tia mi, mi kú jɛ dó nǔwiwa toxó té tɔn, mi ná zé bɔ ɖó flɛ́ bɔ wá ɖɔ mi ɖɔ zuma lɛ jɛ tɛ́ ní gbe ɖěvo ja, mi ná kplé toxó ɖěvo gɔ́. Ɖěvo jí mɔ̌.